Ada Kerala. Ya. Dan balik dan tampung tangan tolong tunjukkan sajaknya mandel latihan kurang di kampung lantai angan delaru kama kama tengah sajaknya mandel latihan kurang di kampung lantai angan larui hati larui kama kama tinggal keolai buli minta jauh pintu biarlah denai lari di rantau untuk di kampung ringkang baurai jo ayam kawan bagurang dek sansaro dan buruako alindo juo adonan samakan rantau dan adama semakin jauh hanya pitaru anak bedai bau dan pakcik kuai dalam genggaman lapeh dan wajalan keolai buli yakin tak jauh pintu biarlah denai lari di rantau kok di kampung ringkang baurai jo ayam
tình